AIRE on loodud Eesti tööstusettevõtete konkurentsivõime tõstmiseks. Siit leiab nii inspiratsiooni kui praktilisi ülikoolides sündinud teadmisi, kuidas testida ja rakendada tehisintellekti ning robootika lahendusi oma ettevõttes. Selleks on loodud AIRE demoprojektid, nagu näiteks TalTechi inseneriteaduskonna ja Kulinaaria OÜ koostöös sündinud mobiilne transpordirobot. Demoprojekt keskendub automatiseeritud logistikalahenduste loomisele, kus käsitletakse lähemalt tehisintellekti funktsionaalsust ja 3D simulatsiooni tarkvara tootmislogistika virtualiseerimiseks. Selle käigus analüüsitakse erinevaid algoritme mobiilsete robotite tööülesannete ja liikumistrajektooride planeerimiseks. Projekt on unikaalne mitmest punktist lähtuvalt. Esiteks projekti käigus loodi virtuaaltehase kontseptsioon, kus mobiilse roboti kasutamise otstarbekuse analüüsiks kasutati Kulinaaria 3D virtuaaltehast, mis loodi füüsilise tehase 2D plaanile. Virtuaaltehase sisendina kasutati reaalseid tootmisandmeid. Selline lähenemine on tootmisettevõtte konkreetse probleemi lahendamiseks kiire ja vähem aeganõudev protsess ning saadud tulemused on konkreetsed ja lihtsasti tõlgendatavad. Otsene kasu projektist on, et tekib selge ja arusaadav nägemus, kuidas robotit rakendada meie spetsiifilises tootmises. Lisaväärtusena on võimalik sellise projekti raames loodud virtuaaltehast kasutada ka tuleviku automatiseerimise või robotite investeeringute analüüsimiseks. Demoprojekti peamine eesmärk on analüüsida, kas ja kuidas saab kulinaaria tootmises kasutada mobiilseid roboteid ning kas on võimalik liidestada mobiilsete robotite juhtsüsteem tehisintellekti funktsionaalsusega ning ettevõtte olemasoleva ressursside planeerimise süsteemiga, et nende kõigi koosmõjul optimeerida mobiilsete robotite liikumistrajektoore ja transpordiülesandeid. Seda tehakse rakendades tehisintellekti algoritme. Praktikas tähendab see, et igas asukohas on vaja teha 2 jutumärkides lihtsat otsust. Kuhu liikuda ja kuidas liikuda. Lühima ehk optimaalse tee leidmiseks on rakendatud populatsiooni parendamisel põhinevaid evolutsioonilisi algoritme. Ettevõtte seisukohalt oli oluline, et saaksime aru, mis ülesandeid oleks võimalik nende mobiilsete robotitega täita. Milline oleks see lahendus, mis sobiks meie tootmisiseärasustega ja mis on kogu selle investeeringu maksumus ja kas see ikka ära tasub. Teiseks oluliseks aspektiks oli vajadus saada aimu, kuidas inimesed selliste tehnoloogiliste arendustega kohanevad ja omaks võtavad. Selleks sai AIRE projekti inimeste kaasabil tehtud mobiilsete robotitega katsed füüsiliselt tehase pinnal, et aru saada, kuidas see robot neid ülesandeid täidab ja mis reaktsioone see töötajates esile kutsub. Projekti unikaalsus seisneb veel selles, et loodi küberfüüsiline keskkond, kuhu on liidestatud nii ettevõtte ressursside planeerimise süsteem, mobiilse roboti juhtsüsteem, virtuaalne tehas koos töökohtadega ja tehisintellekti funktsionaalsus. Antud lähenemine võimaldab meil eelnevalt virtuaaltehase baasil testida erinevate lahenduste sobivust ning leida, milline lahendus on tehisintellekti kasutamiseks kõige optimaalsem ja ettevõtja jaoks kuluefektiivsem. Kindlasti on selline koostöö väga oluline, kuna tavaliselt on mureks just tehniliselt uuenduslike arendusprojektide juures vajaliku kompetentsi puudumine ja krooniline ajanappus, mis on vajalik selliste lahenduste loomiseks. Seega, sellistest projektidest on ettevõttele tulevikku silmas pidades märkimisväärne kasu. Demoprojekti tulemusi on vajadusel võimalik kiirelt ja lihtsalt kasutada ka teistes ettevõtetes samalaadsete ülesannete lahendamisel. Usume, et mobiilsete robotite juurutamine toiduainetööstuses on selle projekti tulemustest lähtuvalt tulevikus kiire. Just sellised demoprojektid, nagu mobiilne transpordirobot, aitavad AIREL seista kogu Eesti tööstuse arengu ja innovatsiooni eest.